tau lawm yus lawv saib tsis taus yus. Mus ua liaj ua teb los yus hnav khaub ncaws khaub hlab rau lawv yuav hais tias yus mas niam tub sab. Nyob tau nyiaj ntag me tub. Cas tsis hnav khaub ncaws kom zoo me ntsis. Ua teb los ne. Nyob ntawm lub teb tsis tau tub sab. Kuv tsis tau tub sab, tsis tau nyiaj tiag tiag. Fab tas tas nyob na, tsam koj mas na. Kuv tsis tau nyiaj. Kuv nyob rau mas cas nej yuav lam tau lam liam no na. Yog peb tug pab lawm na, nti tau no tsis yog peb tug daws. Ib ntsis nej kuv ho nyob nej puas kho nws. Yog tias peb tug nyob ces kho kiag no tiag, ho tsis nyob ces tshem nws tas muaj ntsaws tiag xwb tas ho. Kuv tsis tau nyiaj, yog koj hais koj ces kuv hu. Tam no tus tub sab nws hu nws cov kwv tij tuaj lawm, tuaj seb lawv sib tham seb yuav ua cas. Npaj saib mus seb nws zoo cas na, tsis paub tias xyov nws tseem yuav zoo nws li cas li na. Khib nyiab li khib nyiab li na. Neb tsis tshua tuaj li tuaj na, tub sab. Tom teb los tub sab xwb mus, ua neeg yog tsis tub sab, yog hnav tej ris tsho khaub hlab no thiab. Tej no tej ris tsho no xwb na. Tub sab, tub sab thiaj hnav ris tsho khaub hlab tau, khaub hlab hwj txwv ntev, plaub pub ntev no tsis tub sab ntag. Nyob es koj tuaj puag tom kev puag tim no es kuv mus tom teb los kuv nqa kuv tus qaib mus noj kab tom teb los kuv hais tub sab hais, muaj kom khwb tswv tsis xwb los tub sab na. Nyiaj lawv tus qaib mus no koj tuaj tim no. Tub sab no tseem muaj hais na. Sib tham. Kuv muaj hais tsis li tuaj na, tsis tub sab no. Tau xwb na. Tub sab no. Yog nyob ces tej tug na, tej qab tau nws nqa tom teb los tiag xwb, txhob lam liam no mas. Cas koj muaj cai koj thiaj pab pab tub sab yom? Kuv yog neeg ncaj ncees mas kuv li kuv tsuas yog hais kom ncaj xwb. Tub sab tom teb los nqa tom teb los yus tsis xyuas yus tus yus lam tau lam cem luag no lam tau na. Tsis yog lawm ho. Tsis yog li cas, tus qab tiag peb tus na koj peb cav tsis tub sab tub sab na, es koj tseem mus pab tub sab thiab. Cav tsis tab sis koj poob nyiaj ces mus nqa tes ua tsaug li. Yog lawv twb hu lawv cov neeg tuaj ces hu tuaj. Tub sab Niaj hnub poob niaj hnub, ntxov tsawv sawv ntxov tus ntuj na. Ces mus no nyias qaib na, hais no. Tub sab na nyias qaib na, nyias na, tso hais no. Tij khov kho lam tau lam liam luag tub sab lam tau na. Tab tom los los nag thiab na, tsam no. Koj cwj nyob tus, nej tso hais tias tsis yog, seb, tsis yog nej yog kwv yog tij no nej tuaj kom sawv seb nej saib tsam xwb mas. Tub sab ne, tus qaib no tej pom nws thaum kuv li los seb koj tus ne koj tau yog zoo cas. Kuv tus zoo yam no na tiag, tsis tau koj tiag. Tab sis tsis paub tias me nyuam muab tso lawm tsis muaj ntes xwb na. Nws tej laus yeej nqa rawv mus tom. Yog hais tias koj lam tau lam liam, yuav muab nyiaj rau tub sab koj los, cov me neeg uas muab lab tes ces tsuas cia liam luag tub sab. Saib neb tus puas nyob tam sim no, yog tias tsis nyob, neb tus pawv neb tus li lawm no ces yeej yog, tab sis mas qhov no yog yeej nqa tom liaj los saib peb pom yus yus ntes no ces mus saib neb tus thiab mus ntsia neb tus saib puas nyob lawm, yog nyob ntawm me tub, yus los tom liaj los yus koj khoob hlab lawv pab tsis tau yus txhib no ces yus yuav tau nyiaj ntag. Koj mus tau nyiaj na.